Арвыкомы фӕндаджы уавӕрмӕ цы шофыртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты регионалон разамынды ӕмӕ республикӕйы районты разамонджыты тыхтӕй аразынц тӕвдхӕринаг ӕмӕ хъармгӕнӕн пункттӕ, стӕй хиныхсынӕн уавӕртӕ. Гуырдзыстоны боныхъӕды аххосӕгтӕй къорд рӕстӕг шофыртӕ лӕууынц фӕндагыл. Шофыртӕн ахӕм хуызы ӕххуыс хъӕугӕ у, стыр бузныг сты. Кировы районы разамынд ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр уазджыты уазджытӕн расидтысты ӕххуысы акци, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Федералон трассӕйы ныххал сты уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Боныхъӕды аххосӕй ныр иу къорд рӕстӕг арӕны сӕрты ахизын сӕ къухы не фты. Ираны Ставд-Дурты Змейкӕ ӕмӕ Елхотмӕ хӕстӕг сӕвзӕрд хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ. Кировы районы разамынд ӕмӕ цӕрджытӕ ӕрбалӕууыдысты шофырты фарсмӕ, расидтысты ӕххуысы акци. Цалдӕргай бонтӕ лӕууынц ӕмӕ сын цӕмӕй гыццыл сӕ тыхст фенцондӕр кӕной, тыххӕй нӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕуджытӕ сӕхимӕ ахӕм хӕс райстой ӕмӕ сын хъарм хӕринаг сцӕттӕ кӕнынц сӕхи ныфсӕй, сӕ фарсмӕ чи лӕууы, уыцы фӕсивӕд, бирӕ фӕсивӕд уыцы хъуыддагмӕ тынг зӕрдӕрухсӕй бакастысты ӕмӕ сӕ размӕ балӕууыдысты ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Тынгдӕр хӕринагӕй нӕ фӕтыхсынц, фӕлӕ фӕтыхсынц донӕй ӕмӕ сын Елхоты Хъӕуы сӕргълӕууӕг та ӕдзухдӕр бон иу хатт баласы донласӕнӕй сыгъдӕг дон ӕмӕ сын донхъуагӕй нӕ уадзынц. Ӕрвылбон шофыртӕн ӕрбаласынц нуазыны дон, хъарм цай ӕмӕ тӕвдхӕринаг. Звиади Букия дӕр у ныр фӕндагыл мӕйӕ фылдӕр чи баззад, уыдонӕй. Ахӕм хуызы ӕххуысыл зӕрдиагӕй бацин кодта. Приезжали Ӕрбацӕуынц нӕм, дон ӕмӕ хӕринаг нын ӕрбаласынц: кас, дзидза, дзул, адджын дон. Бузныг сын се ппӕтӕн дӕр. Ахӕм акцитӕ ӕрмӕст Кировы районы нӕ цӕуынц. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы ӕмӕ Архонкӕйы фӕндагыл шофыртӕн сӕхи схъарм кӕнынӕн ӕмӕ бахӕрынӕн сӕвӕрдтой пъалаткӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ ма зын уавӕры цас уыдзысты, уый бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Ныртӕккӕ уал ӕрвылбон арӕнтыл ахизы 500 хӕдтулгӕйы бӕрц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.